Lamta Thangja Saroi Khangba Amasung Manipur Khunnai. Manipur Khunnai da Lamta Thangjagi Achau Mapam Malay. Numisida Lamdamsigee Lamlong ahum phangba Mari phangba mapham khudingda Saroi Khangba thoram pangthokne. Ahal laman singna thambiramba wari wakhongi matung inna numisida maphamsing asida Saroi Khangba gi maramdi maphamsing haibadi lamlong ahum phangba Mari phangbada phattaba layam saroi sayang saroi ngaroi kaya khundinnaduna makhoina cheising chagadaba meegee masing thibagi thorum pangthoki. Taibang mi saning sabiganu haina khurumjaduna yumthong khudingdagee Kokset setpi ima kayana kuthangol thang paiduna khairakpa polamsingna sagluk chara singju semduna masi oina chabiyu haina layamda thamosina kathokpagi thorum asibu Saroi Khangba haina khanaduna lakli. Manipur Khunnai thajanabi oiriba Lamta Thangjagi waribu hen mathoi haplibadi hejunahagi warini wari asi miyamna khanarba warini. Lamta Thangee Ahanba amadi aroiba Thangja anisibudi Lamdamsigee miyamna yamna luna amadi lumna ngasisu launari. Lai haktaki wari asu Lamta Thangjagi warisi asumna thambirami. Lainingthau sanamahina taibang mi sebduna salai pong taret khaidokduna taibang mina yumlingba huraklabada umang lai chatret hu mathoisu mage leifam nairpada khoisaunaraba saroi laloi kayasu khunthokpa horakle taibang mibu chaba horakle chinjak oirakle. Lainingthau sanamahida pausi tambada lainthau sanamahina miyoi salai pong na khoi khudingna Lamta Thangja khudingda saroi naroi singi machinja laijak tinjak tamu haina haibirpagi matungina thausinnarakpagi matungina Lamta Thangjagi Saroi Khangba thau asi ngasi pho pangthoktuna lakli. Manipuri Khunnai lairi makhai Lamta Thangja ki Saroi Khangba thoramasi adumak lekhigani leijunsu lekhigani. Lamta Thangee aroiba thasi tharoi numit sisu yam luba numit amani. Thasi tharoi gi numit sigi ahingda utra sanglengi amaibi kayaga loinaduna ahanba Lamta Thangja numitta layam khundinnaduna lakadaba chahigi chagadaba meegee masing sinthek sinthabada yaukraba thawaising amuk nahaunana singsat sinkhai tamduna asi thongdagi ahing thongda purakpagi thau masu pangduna lakli. Thau asi Manipuri Khunnai lairi makhai pangduna lekhigani amadi aruba thau ama oina aduma pangthokigani. Masi senaba khainaba yadraba thorum amani. Setpi